E kaso di dòbel asesinato na Hato a shòk komunidat, komo ta promé bia ku Kòrsou a konfrontá un krímen dje índole aki. Tabata riba djamars dje sinku di yüli den kareda di kuarto pasá di ocho di anochi, ku algun hòmber kara tapá kore yega aeropuerto i tira dirigí riba algun hòmber ku a kaba di baha for di un buelo di Air Berlin. A surgi un kore-kore formal, kaminda Erwin Adriano Juliana alias Jais di 35 aña i Shantley Percival Arnhem alias Champy di 21 aña a bin pèrdè nan bida. Shete persona mas ku tabata den serkania di e porta di salida na Hato a sufri herida di bala, miéntras ku un taksi a keda destruí den e balasera. Den e kaso aki a detené un total di sinku hòmber. A keda determiná ku ta trata aki di un kaso di likidashon kaminda miembronan di e gèng No Limit Soldiers di Koraal Specht a kaba ku bida di dos miembro di e gèng di Buena Vista. E kaso a keda tratá pro forma novèmber aña pasá i tambe febrüari dje aña aki. Último biaha esei a tuma lugá den K-Center na Brievengat. Tur kos ta kla awor p'e tratamentu den kontenido riba djaweps 28 i djabièrnè 29 di mei den sala prinsipal di Korte na Wilhelminaplein. Un dia promé, esta djarason 27 di mei, Korte di Hustisia lo trata asesinato di e pareha Nikita Katarina Attaf di 23 aña i Shendrick Emanuel Rand di 17 aña di edat den e kaso aki pro forma. Mainta tempran riba 17 di mart aña pasá a topa ku e kurpanan sin bida di e hóbennan den mondi na Bullenbaai. Ambos a muri di forma hopi kruel, a konsekuensha di impaktonan di bala ku nan a risibí entre otro na nan kabes. Mesora a start un investigashon ku den promé instante no a produsí muchu. Pero ku tempu, e investigashon a kondusí na aresto di tres hòmber, dos yu di Kòrsou i un kolombiano. Tur kos ta indiká ku e investigashon na e kaso di dòbel asesinato aki di Nikita Attaf i Shendrick Rand ta leu for di kla. Esnan detené ta enbolbí en todo kaso den vários atrako i durante entradanan hudisial na nan kas a bin haña tambe evidensia ku ta mustra den e direkshon ei. Durante e tratamentu pro forma di e kaso djarason 27 di mei, fiskal a duna algun detaye pa duna un indikashon pakiko Nikita Attaf i Shendrick Rand a bin pèrdè nan bida den mondi na Bullenbaai. Pa Telenotisia informá, Franklin Asset.